Tuh kan, salah naik dah. Pak, berangkat syuting, Pak? Iya. Haji, cepetan itu unit udah telepon aja ini. Iya ngapa cerewet banget? Dari sana telepon buruan. Iya. Heru, cepetan. Nih, Pak, kuncinya nih. Buset. Lu nyuruh gua. Lah kapan gua bintang filmnya? Sombong amat. Heh, punya gue itu. Iya. Lu yang bawa. Eh cepetan. Iya. Ayo, ya. Lu cepetan. Cepetan lu nongok. Lah, salah. Ini, udah sini. Lu masih bakal main gituan aja udah jalan. Ah. Cepetan. Dia Dulu. lelet ah. Tarik kita pagi ke Cikarang Bali Timur. Ya beli benang, taruh di peti. Jalan. Kita pulang aja. Yuk. Udah kelar, Pak. Kita yang mana? Udah kelar ini kita. Masa gua naik mobil ini?